Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are from Group 1, consisting of Agung Wibisono, Lutvi, Abdullah, and myself, Annisa Kaffi. In here, we will explain two different films, namely the first film entitled The Billionaire, and the second film entitled The Bad Genius. Okay, I will explain about the first film entitled The Billionaire. Let's go. The Billionaire. Background. The Billionaire is a 2011 film released by GMN Group. The film is based on the true story based on the life of top Itipet. It all started when he was 16. He was an online games god and was suddenly rich when selling ready game items. Until An's top online game account was deleted by online game admins because it was considered top account to have been absurd. Since the top has started to move on to other business. At the age of 17, he was dropped out of school to become a bean hawker. However, his effort weren't as easy as he had imagined. Many times failing did not cause total give up, whereas money for doing business has also been tiny. At the age of 18, his family went bankrupt and left a debt of 14 million baht. At the age of 19, he started the sweet snack Thai Kei Noi, which sold at 2,000 branches of 11 in Thailand. When the age of 26, he was the best-selling sweet snack manufacturer in Thailand, earning 200 million baht per year and employing 2,000 staff. Risk management is all the process of activities carried out solely to manage and even prevent the company's risks. They are activities of identification, planning, strategy, action, supervision, and evaluation of negative things that are likely to befall the business. Arguably, also this type of management is one method to prevent companies or business from expressing problems like collapses, big losses, alarm, sounded claim, and the like. Of course, the systematic energy need to be exerted especially for novice business people. In a film titled The Billionaire, which tells the true story of a young male entrepreneur named Top Itipet from Thailand, there will be many lessons that we take for budding business people who are still worried about taking the right step, of course, but in making those decisions there will be obstacles to exit. Risk management method. Dare to start. Just looking at the food expo Nation, Top wanted to start a business by selling beans without fear of loss. Top buys a beer frying machine. Top started to start again entrepreneurial after its online gaming and DVD business failed. Dare to take risks. Top without hesitation sells his car as a capital to build a factory. Daring to the risks, it fell in the product development hammering 7. Top has always no hesitation in investing. As before, Top sold 6 of its computer to buy raw seaweed, which did not necessarily work, which was finally able to find a way to make the seaweed portable after memorizing raw seaweed. Honest and responsible. When his uncle advised Top by giving him an envelope consisting money to prepare GMP or good manufacturing practice, when inspecting the feasibility of our Kenoi factory. But Top did not want to do so. I want to start it a good way, Top told his uncle. Top's responsibility for the cleanliness and feasibility of product and production placed in proven by certification for GMP without rebus. Red opportunities. When Helian bought dry seaweed by for warm pricing provides the sole market opportunities to product its own processed seaweed, so it can be marketed in its area and customers do not need to go far to buy processed seaweed. Smart. As the film Top script,
The billionaire above said starting a business must be gradual, requiring hard work and intelligence. An entrepreneur, he must intelligent. Intelligent is reading opportunities and intelligent in managing his business. F. Hard work. As a teenager, her enjoying life by playing. Bob had worked hard for her dream of becoming a successful entrepreneur. Helped by his uncle, Top started his own peanut business, sorting out his own good beans, leaving his own sack of beans and frying them himself. G. Absences and not easy despair. Some of the picture above show up in an unyielding figure and not easily discouraged. Never give up until it activated as in figure, despite failing to spend of the raw sweat focus. Top still tries to find a way to process to correct sweat. It's not desperate to wait for Miss P.U., the director of Eleven, for hours to register her product with Eleven management. Conclusion. That's why we made some relation or wisdom for the movie The Billionaire. That tells the true story of a young businessman from Ethiopia who comes from Thailand. Lot of obstacles were faced because of his courage and decided something so quickly. However, eventually he was able to achieve what he wanted. In this paper tells the beginning of the top business but got into trouble and he changed business until delivering it to the first Soviet business that has now entered the international and also tell the method of what he does in his business. Okay, I will explain the second film entitled The Bad Genius. Bad Genius. Background. Bad Genius is a movie made by Jorakawang Films. It's a movie inspired based on real event in Thailand when some of students cheat SAT exam. It started when the introduction of a student named Lin. She is a smart student who gained full scholarship in one of the famous schools. The main event of the movie starts when he helps her friend named Grace creating in their exam. After that, Lin met Grace's boyfriend, Pat. He asked her to help him cheat in exam, but in exchange he will pirate her. From there, business starts. She uses many tricks and devices to convey the exam answer to her customer, which is his colleague, and made a grand success grading in state exam, which is international exam for requirement joining overseas university. Risk management is all process of activities carried out safely to manage and even prevent the company's risks. In the are activities of definition, planning, strategy, action, supervision, and evaluation of negative things that are likely to befall the business. Arguably, also the type of management is one method to prevent companies or business from experiencing problems. The causes big losses, role met, sounded client, and the like. Of course, the systematic strategy is to be executed spectacularly for novice business people. In the movie called Bad Genius, there will be many lessons you can take. In making a decision, there will always be a risk. Risk management method. 1. Dare to start. Incited by the over and added with her main family financial condition, she achieved her friend over and opened the exam chat service in exchange for payment. 2. Smart and clever. She cleverly made a system using her hand to give her exam answer to her friend in order to avoid getting caught for the exam, and she wished her exam getting services with private piano lesson. 3. Dare to take a risk. She really quick to solve a problem. In one of the sense, when in the middle of exam everyone realized that there is two different model of question.
She quickly exchanged her exam with the student beside her to make the exam answer. In that sense, we can see the when the observer's teacher got his vision blocked. Then there is to exchange her answer sheet and exam question. Conclusion: Bad Genius is a movie about a student taking advantage about her ability to its finish. In this movie, we can tell how smart Lin is doing what she can do and taking a profit from it. However, what she's doing is really wrong. But surprisingly, that is not considered illegal and many students still do great in exam. That's why we judge the character to be really clever and crafty. Her cleverness and her way of thinking to solve a problem really can be used as an example for our knowledge. And lastly, about the bad part, which the part about making money from an exam, is truly wrong and Lin so it the end in which she is registering it can be taken as a sample to not having a job or business that can be considered wrong or can be called illegal.เล่นเหมือนเกินใหม่ดีกว่าพี่เธอจบไปเนี่ยทำอะไรกินอิทธิพัฒน์ผลเอ็นล่ะติดมาติดเอกชนถ้าเรื่องเรียนไม่จบเนี่ยหรือเจ็บตัวแน่ต๊อบจะเรียนที่ไหนยังไงนะเราก็เป็นแฟนต๊อบอยู่ดีแหละล้มละลายมาเกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่ารู้เลยมันไม่ใช่เรื่องของเด็กอ่ะกลับไปตั้งใจเรียนเรื่องค่าเทอมป้ากับม้าต้องรับผิดชอบเงินแค่นี้เดี๋ยวต๊อบจัดการเองผมจะมาขอกู้เงิน10 ล้านครับอ๋อนี่จะเปิดโรงงาน DVD DVD จีนแดงเท่าไหร่อ่ะ800 บาทเองถูกๆจะซื้อกี่เครื่องล่ะ50พี่ภาพชัดมีรีโมทเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยต๊อบจะขายเกาลัดปลาอุ้ยแค่วันแรกยังขายกระฉูดขนาดนี้ขยายสาขากันเลยนะแต่เย็นๆน้องต๊อบนี่เพิ่งขายวันแรกเองนะเนี่ยแม่งเงียบเฮี้ยขายของจริงๆมันไม่สนุกเหมือนอย่างเกมที่เราเล่นหรอกพอจ้างเราเรียนจะเรียนที่ไหนก็ไปตอนไม่ได้เป็นลูกจ้างปลานะเป็นบ้าอะไรวะโทรไปทำไมไม่รับโทรศัพท์อ่ะถ้าหลินรู้ว่าเราขายเกาลัดหลินจะว่าไงเรารู้ว่าต๊อบอยากช่วยที่บ้านแต่ที่เราพอจะทำได้ในตอนเนี้ยคือตั้งใจเรียนที่จบนะถ้าหลินคิดว่าเราทำได้หลินก็คงไม่พูดแบบนี้หรอกต๊อบเราแค่เป็นห่วงต๊อบว่าเราผิดเหรอหลินกลับบ้านเถอะผมจะเปิดโรงงานครับน้องจบม.6 อายุไม่ถึงเกณฑ์กู้บ้านมีหนี้40 ล้านเตรียมจะขายทอดตลาดยังไงพี่ก็ให้กู้ไม่ได้นะสิ้นเดือนเราจะย้ายไปจีนไปกับป้ากับมาเถอะนะนี่มีอะไรทำไมไม่มีใครบอกต๊อบเลยวะนี่บ้านเรากำลังจะหนีหนี้ใช่ปะมันขายได้แน่ๆป้าผมทุ่มหมดทุกอย่างแล้วจริงๆถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จเราจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วแล้วผมจะเลิกจริงๆแล้วลุงผมจะไม่ดันทุลังอีกแล้วผมสัญญาลุงทอดเสียไปเป็นแสนลุงไม่อยากทำอีกแล้วผมเชื่อว่ายังไงลุงก็เอามาคืนให้ผมได้เริ่มทำข้อสอบได้ครับนักเรียนดีเด่นม.1 ถึงม.3 แข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์อันดับ1ไม่ต้องถามแล้วมั้งคะว่าที่นี่เขาอยากจะรับน้องลินหรือเปล่าต้องถามน้องลินมากกว่าอยากเรียนที่นี่ไหมคะนี่ขนาดเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่งก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม
าแกส่งคำตอบให้เราบ้างอะเราจะจ่ายให้แกวิชาละ 3,000 มีเพื่อนเราอีก 5 คน ซึ่งเทอมหนึ่งมันมี 13 วิชา 234,000 เราจะใช้เพลง4เพลง เป็นโค้ดแทนกอ ขอ พอผิดหวังในตัวเธอมากเลยลิน เอาเข้าจริงๆเนี่ยพอไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะ แกรู้จักข้อสอบเอสติกใช่ปะก็เหมือนแกดแพดไว้ยื่นเข้ามหาลัยอเมริกาเอสติกจัดสอบวันและเวลาเดียวกันทั่วโลกแปลว่าประเทศฝั่งเนี้ยจะได้สอบก่อนประเทศอีกฝั่งที่เหลือเราก็จะได้เห็นข้อสอบก่อน และยังสามารถส่งคำตอบกลับมาให้พวกแก แล้วคนที่จะเข้าสอบในไทยจำนวนกี่คนก็ได้ มึงจะเอาคำตอบออกมาจากห้องสอบได้ไง วิธีที่ดีที่สุดคือการจำมีอยู่คนเดียวที่น่าจะช่วยได้ จงบอกค่าพายพร้อมเลขทศนิยมให้ได้มากที่สุด 3.141592653589792 ขอโทษนะ มึงเป็น X-Men เหรอ ถ้าตกลงเราต้องทำอะไรบ้าง เรากับแกต้องเดินทางไปสอบเอสติกที่ซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยเอากำไรมาแบ่งกัน แล้วเราจะได้เท่าไหร่ 1 ล้าน แล้วเราจะมาร่วมเป็นหนึ่ง เป็นที่หนึ่งทางด้านการศึกษา เราต้องเป็นคนเลือกมหาลัย ไม่ใช่มหาลัยเป็นคนเลือกเรา แกไม่คิดบ้างเหรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยอ่ะ